Rumba 106.1, DJ Jared aquí para Rumba Ahora, un espacio donde hablamos con expertos sobre temas de interés para la comunidad. Y hoy tengo el placer y el honor de tener a Fernando Rodríguez de Comfort Point con nosotros. Buenas, Fernando, ¿cómo estás? Estoy muy bien, muchísimas gracias en verdad, Jonathan, por tenerme aquí. Es un placer para mí y para nosotros, el team de Comfort Point, que nos den la oportunidad de venir a aclararle ciertos puntos a la población y a los oyentes tuyos. Qué bien, qué bien. Vamos a entrar directamente a la materia. Y perdona mi ignorancia, yo sé que yo no soy el único, pero la primera vez, ni te me rías tampoco, ni te me burles, la primera vez que yo vi HVAC, o sea, las letras HVAC, en un letrero, en un camión, yo personalmente pensaba que era vacuum de casa, o sea, house vacuum. Háblame, ¿qué exactamente es HVAC para las personas que no saben? Bueno, HVAC son las iniciales de Heating, Ventilation y Air Conditioning. Ya. En algunos sitios tú también la vas a ver como HVACR, que al final del día es simplemente Heating, Air Conditioning, Ventilation, Air Conditioning y Refrigeration. Eso ya es un poquito más complejo, pero la puedes ver también. Ok, para hablar en términos básicos, estamos hablando de aire acondicionado y estamos hablando de calefacción. Eso, Sí. eso es lo primordial entre lo que es el HVAC. Y ventilación también, O sea, ventilación se trata de ¿qué? movimiento de aire. Ya. O sea, el exhaust, Yep. el intake, o sea, todo eso tiene que ver con la ventilación, dentro y fuera de la casa, lugares comerciales, o sea, en cualquier sitio, ¿verdad? Así es. Ok. Vamos a entrar un poquito para la gente que no conocen la diferencia. ¿Cómo yo sé si mi boila es de gas o si es de aceite? Bueno, fácil. La primera, si es de gas, tú vas a tener una línea normalmente de cast iron, un black pipe de 3/4 o de media, que tú lo vas a poder ver corriendo toda la orilla dentro de la casa. Si tienes un basement, lo vas a ver en el basement y va a llegar directamente hasta la unidad. Si tienes una de aceite, son un poquito más fáciles de identificar. El aceite, por más que esté encundido, el aceite huele. Es lo primero. Siempre las de aceite prácticamente tienen lo que es una pompa afuera y un burner que está prácticamente afuera del sistema. Son más fáciles de ver. Como te dije, tú también vas a tener un tanque a donde tú vas a tener el aceite guardado. No son pequeños, son tanques que cogen hasta 250 galones de aceite. Okay. A veces están enterrados, a veces están afuera, a veces están en el basement también al mismo nivel de la unidad. Ok, ok. Yo personalmente he tenido la experiencia de vivir en una casa donde la boila era de aceite. Tengo más o menos conocimiento de tener que comunicarse con una compañía para que venga a llenar el tanque de aceite, pero para las personas que no saben o no han tenido esa misma experiencia, ¿hay alguna compañía o algún tipo de aceite específico que es recomendable para una boila de aceite? Bueno, en fin, las boilas de aceite toditas van a utilizar prácticamente el mismo aceite. Hay personas que en momentos de emergencia pueden hasta llegar a echarle diesel del que utilizan los camiones y funciona igual. No te estoy diciendo que sea lo más recomendable, pero ellas funcionan también con diesel. Okay. Puede ser que te salga un poquito más caro que el aceite también de la boila, porque al final del día el diesel es un poquito más limpio que el aceite que utilizan las boilas. Lo mejor que hay que hacer cuando tú tienes boilas de aceite o si tienes furnace de aceite es tener ya una compañía en un schedule que ellos vengan cada cierto tiempo y te rellenen, porque lo peor que te puede pasar a ti es quedarte, como estaba este invierno de frío, levantarte a las 2 de la mañana de tu casa porque la casa está fría. A esa hora nadie te va a coger el teléfono, a esa hora nadie te va a hacer un delivery. Y lo más seguro, tú vas a necesitar que alguien venga a blirear la boila después que le echen el aceite. Entonces te va a multiplicar el dinero que tú deberás pagar por simplemente un servicio por un poquito más, porque ahora también, aparte del aceite, alguien va a tener que darte un servicio en la boila. Perfecto. Hago esa pregunta específicamente porque las personas que tienen boila de gas acostumbran a recibir su gas por PSE&G, por Pico, por la compañía que también le da energía. Donde en este caso, para las personas que tienen boila de aceite, es otra compañía independiente que tiene que venir y llenarle ese tanque de aceite como su tanque de gasolina de su vehículo. Ahora, para una persona que tiene una boila de aceite y quisiera convertir su casa o convertir la boila en una boila de gas, ¿se puede? Claro, claro. Lo primero es si en tu casa tienes gas o si la calle donde vives tienes gas. Si en la calle hay gas y en tu casa no, refiriéndonos aquí a Pico, por ejemplo,
tú puedes ponerle un claim a Pico, Pico va a tu casa, te van a cobrar algo de dinero y te van a tirar la línea que te va a alimentar la casa hasta tu casa, hasta el contador. De ahí tienes que llamar ya sea, puedes llamar a una compañía de HVAC como nosotros y nosotros terminaríamos haciendo la instalación de ahí en adelante hasta la unidad. Si quieres mantener la misma boila, que era la de aceite, vienen unos conversion kits que venden para eso. Tú la puedes convertir también de aceite a gas. Si la boila es muy vieja, no es algo muy recomendable porque el conversion kit no es barato. O sea, eso nada más funciona, yo lo veo, si es una boila que no tiene más de 5 años contigo, tú no quieres dejarle una inversión de 7, 8 mil dólares perdida, pues tú dices, bueno, vamos a convertirla. Yeah. De lo contrario, sería bueno simplemente cambiarla comprar una boila de gas nueva. Ok. Para las personas que están interesadas en comprar casa, y cuando ven la casa y ven que la casa tiene una boila de aceite o una boila de gas, en tu experiencia, ¿hay una mejor que la otra? Bueno, la de aceite requiere más mantenimiento. Porque para empezar, el aceite es sucio. Es lo primero. Tú vas a necesitar un filtro y vas a necesitar que alguien le dé mantenimiento a ese filtro todos los años. Lo mismo con la boila. La chimenea de la boila de aceite se ensucia más. Y hay que también limpiarla todos los años también. O sea, hay un mantenimiento anual que hay que dárselo fijo. Si no lo haces, tú vas a terminar con una boila que o simplemente se va a tapar el filtro del aceite y no va a haber combustible para prenderla. O simplemente el exhaust de la boila se va a tapar, lo cual la boila también se va a disparar porque no tiene cómo respirar. La de gas no requiere ningún tipo de mantenimiento, a lo que se viene. O sea, todo requiere mantenimiento, pero no así. El gas no trae nada donde tú tengas un filtro con él, donde tú tengas que cambiar el filtro anualmente. La chimenea de las unidades de gas tampoco se tapan así con tanta frecuencia. De nuevo, todo requiere un mantenimiento, simplemente la de gas son un poquito más fáciles de lidiar. No requieren tanto mantenimiento como la de aceite. Hablando de mantenimiento, ya que estamos llegando a una época más caliente, donde la calefacción tal vez no se usa tan frecuente, ¿hay algo que una persona debe de saber o que debe de hacer para el verano, cuando no se está utilizando la calefacción? Bueno, nosotros normalmente ofrecemos un servicio en el cual tú le dan un servicio ahora para primavera, que es preparar tu unidad para lo que el aire acondicionado es. O sea, en ese servicio se limpia el condensador afuera. El condensador al final del día es como un radiador de un vehículo. Si está sucio, el vehículo no va a funcionar eficientemente y se te va a terminar calentando. Asegurar que la parte de adentro, los filtros estén cambiados, que el abanico esté bueno, para cuando llegue el verano, tu unidad esté corriendo exactamente como fue diseñada. Lo mismo se hace para cuando llega el invierno. Antes de llegar el invierno, en otoño, se le da el mismo servicio, se chequea la unidad completa, observando un poquito más o poniéndole más atención a lo que es la parte del furnace. Si tienes un furnace o la parte de la boila, si es una boila que utilizas. Porque al final del día de ahí va a depender tu calefacción. Ahora en este momento de primavera es el momento de enfocarnos en el aire acondicionado. En el condensador, en la parte de afuera, en el abanico, adentro de la casa, en que el filtro lo hayan cambiado a tiempo, que toda la unidad completa esté ready para lo que el verano es. Perfecto. Entonces, cuando hablamos cambiando ahora de calefacción a aire acondicionado, ¿hay algo que uno debe de saber o hay como un best practice que uno puede hacer antes de cambiar su sistema de calefacción a aire acondicionado? Porque con estos días que han pasado últimamente en esta área, donde un día está a 70 y el próximo día 30, ¿qué una persona puede hacer para lidiar con eso? ¿O es recomendable prender y apagar y cambiar de sistema así de frío a caliente o de caliente a frío? Bueno, en realidad eso no afecta el sistema, el tú cambiarlo de una cosa a la otra. De hecho, los sistemas cuando tú le das el cambio, normalmente los sistemas modernos se toman hasta 5 minutos para hacer el cambio. O sea, los sistemas ya están preparados para eso. O sea, el termostat tuyo ya sabe que él no puede hacer un cambio drástico de caliente a frío. Ellos normalmente vienen con un time delay cuando tú intentas hacer un cambio. Pero recomendación mía, eso es práctica que yo hago en mi casa, si el día hoy está a 70, hoy cuando nos levantamos quizás estaba a 55 y el día va a terminar en 70, yo trato de no prender la calefacción. Yo sé que el día se va a calentar. Igual, si la casa está un poquito caliente y ya afuera yo veo que la temperatura está bajando, está a 60 y la casa está en 80, por ejemplo, yo puedo abrir la ventana. Así trato de ahorrar, porque al final del día todo vale por el ahorro. El ahorro que tú vas a obtener es dependiendo de la temperatura que esté afuera y adentro de la casa. Punto muy claro. Temperatura adentro de la casa. Muchas personas no tienen manera de saber cuál es la temperatura actual adentro de la casa. Se dejan llevar por la temperatura afuera. Right? ¿Qué temperatura tú dirías
apaga el aire, apaga la calefacción, abre una puerta, abre una ventana. ¿A qué temperatura es recomendable hacer ese método para poder economizar y que el bill no le llegue tan caro? Con una temperatura fuera de 60 grados todavía, tú puedes tú puedes mantener una casa en 70 o 75 sin necesidad de prender ningún tipo de equipo. La casa como quiera, si hay sol ese día, aunque la temperatura sea 60, la casa se va, debido al techo, debido a las paredes, todo va sobre el calor del sol y tú vas a terminar con una casa un poquito 70, 75, diría yo. Si la casa sube un poquito más de ahí, tú puedes abrir una ventana y tratar de lidiar con un poquito con la brisa que va a entrar de afuera y eso te va a mantener a ti la casa por lo menos a una temperatura adecuada. Algo más que se le puede decir a las personas, porque como dicen por ahí, 70 grados en el invierno no es igual que 70 grados en verano. Claro. 70 grados en invierno tú dices que tiene frío, pero en verdad es por el problema de la humedad. Si tú puedes poner un humidifier, o lo que normalmente a los niños, cuando hay niños chiquitos en la casa, lo mandan a ponerle humidifier para que los niños no le sangren la nariz. Eso si la humedad está muy bajita, tú vas a sentir frío. Si la humedad está por lo menos 40, 35, 40, tú te vas a sentir bien con cualquier tipo de temperatura. Si tú controlas la humedad, tú puedes controlar la temperatura como tú quieras. Ya entiendo la parte B del HVAC. O sea, hablaste de el humidifier, estamos hablando de la calidad de aire, estamos hablando de la circulación del aire, que ya viene hablando de ventilation, Yep. Que era lo que la B corta o B larga, B de Víctor, right, en el HVAC. Vi, cuando me estaba preparando para conversar contigo, vi por el internet de que habían personas que estaban diciendo que cuando cae mucha nieve, que ellos deben de limpiar el área fuera de la casa. Yo, como no soy experto en HVAC, o sea, no entendí exactamente qué es lo que estaban limpiando, cuál es el área específica que quieren mantener limpia o libre de hojas de los árboles o libre de nieve, acumulación de nieve. O sea, ¿qué equipo exactamente fuera de la casa uno debe de tener eso en mente para mantener limpio? Bueno, las personas que tienen heat pumps, por lo general, son las personas que van a necesitar salir a limpiar los condensadores, que son las unidades que están afuera de su casa. Lo recomendable es que limpien por lo menos de 1 a 2 pies alrededor de la unidad y que le remuevan toda la nieve que esté arriba o en las paredes de la unidad. Es recomendable que utilicen algo, si es posible una escoba, para remover la nieve que está arriba de la unidad y una pala plástica para la que están alrededor. No intenten limpiar la nieve a los tubos, o sea, a las conexiones que están ahí, porque pueden dañar uno de las conexiones del aire acondicionado. Otra es para las personas que tienen boila de gas o furnace de gas. Afuera, al lado del meter, hay un pequeño vent. Ese vent se tapa, tú pierdes presión en la casa, porque eso es lo que prácticamente, ese ventado donde está el regulador de la presión, tú terminas perdiendo presión en la casa, te puedes terminar quedando sin gas, lo cual te va a terminar quedando sin calefacción. Eso es una buena práctica. Si cayó suficiente nieve para tapar el mirror, salgan, le quiten la nieve al mirror y también que limpien el alrededor del mirror también. Muy buena información. Fernando, te voy a hacer 5 preguntas rápidas, o sea, rapid fire, para que me conteste esa pregunta grano y al punto. ¿Cuáles son los errores más comunes como dueños de casas que hacen más frecuente que terminan costándole más dinero? Irse con el más barato. Irse con el más barato de equipo, de profesional, de mantenimiento, ¿de qué? A la A hora de contratar a una compañía, se van con la compañía más barata, la cual, mi modo, si te dan ofreciendo un servicio barato, porque el producto que van a utilizar también van a ser barato. Ya. La próxima pregunta, ¿cuáles son 2 o 3 cosas simples que la gente pueden hacer ahora mismo para bajar su factura sin tener que cambiar el sistema? Ok, número 1 sería bajarle, en esta temporada de invierno, bajarle por lo menos 2 a la temperatura. Si tú tienes tu termostat seteado en 72, bajándolo a 70, tú te vas a estar ahorrando un dinero, pues la unidad va a trabajar menos. Otra, abríguense, pónganse ropa. Y si pueden, en verdad, fuera de la chelcha, si pueden ya tratar de invertir algo más en insolación, especialmente en los áticos. Los áticos es el killer número 1 de la calefacción, del heat de tu casa. Si tú tienes un ático mal insolado, tú vas a perder más de la mitad del heat que tú estás metiendo a la casa por el ático. Wow. Eso sería bueno insolar el ático y bajarle un poquito a la temperatura del termostat. ¿Es más recomendable dejar la temperatura del termostat a un nivel
o a una temperatura actual en vez de prender y apagar el aire acondicionado o la calefacción? Va a depender de eso. O sea, si tú vas a tu casa de 72 que te gusta tenerla y tú te vas a trabajar, no va a haber nadie y decidiste bajarla a 65, vas a tener un ahorro ahí. Pero si eres de la gente que la apaga y te vas a trabajar y vuelve dentro de 4 o 5 horas más para adelante, la casa tú la vas a encontrar fácilmente en 50 grados. Y para tú llevar esa casa de 50 a 72, fácilmente la máquina va a durar 2 o 3 horas prendida, lo cual va a ser una molestia para ti porque a nivel de confort tú vas a estar en una casa fría hasta que se caliente. Y todavía la casa se calienta, los muebles se sienten fríos, la cama se siente frío. O sea, tú no te vas a sentir tan confortable y vas a estar gastando la misma electricidad que la unidad pudo haber consumido prendiendo de 15 minutos en 15 minutos, ahora la va a prender en 4 horas corridas. Wow, muy buena información. ¿Cuándo uno sabe si debe de reparar su sistema de HVAC o reemplazar su sistema de HVAC? Bueno, existe una regla que es la regla de los $5,000. Si en la reparación que hay que hacerle a tu unidad, tú vas a gastar alrededor o más de $5,000, yo creo que lo recomendable sería reemplazar la unidad. No vale la pena invertirle $5,000 en una unidad que ya va a estar llegando prácticamente a la mitad de lo que vale una instalación de una unidad completa. Ok. ¿Y si es 4,900? Ya eso va a depender de ti. Si está el bollo, si no. Si tú puedes o no puedes. Pero si no puedes, siempre va a haber financiamiento. Perfecto. ¿Qué es algo que muchas personas no saben sobre la calidad de aire dentro de su casa que podría afectar su salud? El no reemplazar un filtro, aparte de que va a empeorar la calidad del aire, el no reemplazarlo, también está quitándole años de vida a la unidad. Está poniendo que la unidad trabaje más forzada, poniendo que el abanico trabaje más forzado. Y los abanicos nuevos ahora, que de hecho son abanicos que vienen prácticamente con una pequeña computadora, un procesador adentro, esos abanicos desde que se calientan se dañan y son abanicos que valen 800, de 800 hasta $1,200 uno. O sea, el tú no cambiar un simple filtro de $10 te puede terminar costando $1,200, $1,300 en un abanico. ¿Se puede limpiar un filtro y reutilizarlo? Nah, ¿O es mejor es mejor cambiarlo? Ya. ¿Habrá algún efecto si uno lo limpia y reutiliza? Normalmente son filtros como de cartón, entre cartón y papel, y no creo que haya una forma, al menos de que le pueda pasar un vacuum, de limpiarlo. Solo lo más recomendable es simplemente cambiarlo. Perfecto. Como experto en la industria, ¿qué es algo que tú nunca harías en tu casa propia cuando se trata de calefacción o el aire acondicionado? Comprar una de esas unidades de 500 pesos, todo incluido. O sea, un error que cometiste que no lo vuelva a cometer o un Bueno, error. Un error que lo he cometido yo mismo, porque no voy a decir que no, llevándome de la parte de que si se daña yo la puedo arreglar. Al final del día terminas pagando más por lo menos, como dicen por ahí. Por ejemplo, yo, en mi caso, si se daña, yo no lo puedo arreglar. No, si se daña tú vas a tener que llamarme y vas a tener que pagarme otra vez. Perfecto. O sea, por eso que tú dices que ese es un error que no se puede hacer. No. O sea, Si usted sabe repararlo, bueno, pues usted se coge su chance. Pero como persona que no sabe qué va a hacer con la unidad, que le va a pagar a una persona para que la arregle, no es recomendable irse con exactamente con una unidad de que la están vendiendo ahora, que no se sabe de qué marca son, que con 500, $600 tú compras todo. Yo no se lo recomiendo a nadie. eso va con el mismo consejo que dijiste temprano de lo barato ahora te sale caro más tarde. Siempre va a ser así. Bueno, Fernando, gracias por compartir conmigo en este espacio. Déjame saber, para las personas que tienen un problema específico y quisieran comunicarse contigo, ¿cuáles son las avenidas que se pueden comunicarse contigo? Bueno, nos pueden encontrar a través de Instagram en @thecomfortpoint y los números de teléfono para llamarnos también son 609-477-4605. Nos pueden tirar también por WhatsApp, estamos activos 24/7. Cualquier pregunta, cualquier emergencia que tengan, nosotros estamos aquí para ellos. Gracias, Fernando, nuevamente. Continuamos aquí en Rumba 106.1, puntos válidos que aprendimos el día de hoy. Desde ahora, abre la ventana y baja el termostato, bájale 2, como decimos nosotros. Continuamos en vivo aquí en Rumba 106.1, DJ Jonathan, para Rumba Ahora.